Wuna dahali barika n dola yiŋ ka n piri ŋɔ ti kpɛna n kuli niŋla shili yɛn kana ka o kpɛna n ti zaŋ o kuŋ ŋmɛma ni n kana paaga ni yuŋ maa ka o sa yina ni o chaŋ puhi o kpee ka ban gɔri yuŋ yuŋ maa barantiya nim maa ka bi sa kpɛhi o nuuni yaani ninvuɣu yoli n nyɛ o ka sa n fiɛbo to n tiɛha bi mini saha bomi ʒii ka o yɛn ni o kana zaŋdi di lipot n ta ba di to ka di sa bi ŋmaa ka a sa so zaɣ jihi zaɣ jihi ka n sa so ka bi gbaai ma n buma di sa buma pam na ka i suhuri di bin fuba ŋɔ zuɣu bin fuba ŋɔ ka lifanim ŋɔ suhuri bin fuba ŋɔ zuɣu ka a so bin fubili to di ŋɔ maa Naawuni yɛn mali a bukaata ŋɔ maa a yi baŋ bɛbu a gbaai ni o bi tɔɣ shɛli din yina ŋɔ maa di pala man yɛn mali so n-kani o ni yɛri ka niŋda nyaɣisim kaai niŋ ŋɔ maa mina n-daa gbaagi alikauli la m mi ni nyɛ anahi. Na sachi to pumpɔŋ maa yi paya ŋɔ nira tum Naawuni yɛn pala la alikauli n dee n-chaɣi bi gbaai ba na ti niŋ ba Naawuni ni yɛri ŋɔ yaa pa yɛra yi naa tɛzuɣu ka Naawuni yɛri ŋɔ Dagbamba sachi ma Dagbamba gba sɔŋ bachi nimaani ni ti ni samiri kuliga maa din ka kuligara duri baŋ ni sagbana bɛ o wari bi namla duuma ŋɔ tumdi o tuma shɛm to di zuɣu dee a ni yɛn naan pili alikauli ŋɔ maa Eh, sarki alikauli maa yi pali ni kuli ʒiya ka ni fiɛbi n kuli fiɛbi Dagbaŋ zaa mini taɣali ka yɛn zani fiɛbi Ba ku tooi yi. Sarki Ti bi dee ti ti bi ti ti bi niŋ dini yɛltɔɣa maa gbali. Eh, ti puhi ŋɔ ni bɔri ni a baŋ shɛm. A yɛn ni puhi maa pa ni taba. To maa n daa ku kana daba ayi pa taba maa, di daa ku viɛligi mi tiŋa ka a ŋmaai ma bahi. Na ŋmaai ma bahi ŋɔ maa, nam yi ko a nyɛ gbali shɛŋa ni bɛ ŋɔ maa bi zilisi li mi o. A gba yaa ŋɔ ni ti goya ka ti naa bi pa nabi loya. A wumiya tuuni kam ni tooi tum a gbaani maa ni. Di zuɣu wula ti yɛn niŋ shɛm yaa? Boli nachimba maa ti ma na. Ŋun lee nyɛ dee boli PS maa kpɛma. Pa dee pa pa wumpini. Sarki wula da albarka wumpini n-nyɛ bɛ kpɛma. To ni chɛ ka wumpini baŋ yaa ni tinim ŋun yi ko ni ka boli PS beni. Yi ku bo niŋ karili ka di ku lahi be yi ŋɔ ni tooi niŋ li ni kɔbu ni neema. Wula na. Sarki. Boli nachimba maa ka bɛ kana ti chaŋ ti zaŋ wumpini maa ti ma na ka m bo wasi. N yoma. Ni niŋ bo. Oi! Ni ka ti doo sani? Ka o niŋ bo? N ŋmiri kɔna babili nya. To Naawuni tahi ni je nyin kpima ŋɔ lan ka o kana. Mama. Sarki. Lana. Ba da albarka. Niriba maa n zaŋ ba na. Ŋun beni yaa maa noli. Naam, sarki. A baŋ bipuɣiŋga ŋɔ? Lihimi o viɛnyɛla ka tooi bi baŋ o. Yaaga. Wun bini amaa damli kpe damli nimaani maa ni kpa wulim puuni. Birigi maa su kuɣa maa. Biri damli naa ni kpa wulim puuni di da lihi naa ni ni laa kpɛn ka di la saa bura maa. Wula bɔkɔ bɔkɔ zani niŋ yuŋ maa ti gbaagu. Na, to amaa ti yuŋ maa kaman saha shɛli ka o sa kani ka suhi bia maa, o mi ni sa suhi binshɛŋa maa zaa sa ku deei ba, di mi n-yɛli ti ni ti chɛ ka bɛ sɔri lala binyɛra ka ti sa booni saɣisu. Wula ka yi sa saɣisu? Ka ti sa yo o sɔri binshɛŋa maa di bi niŋ, di bi tu ni o sɔri li gɔri saha maa ka so ni tooi nya o, lala ka ti sa je. Ka lala di zuɣu ka a sa bo ni a bilo maa? Mani. Kaman. A sa yɛn bila. A A ŋmari ʒiri pam. Hey, hey! Wumpini. Yaba wumpini. A bi niŋ hankali. Di maa zuɣu ni viɛnyɛla. A ji yɛlli. Di maa ban ŋun nyin ŋub ka tim ka bi tɔŋ kɔriŋ naŋgbani ŋɔ ŋun yɛri ka a yɛra. A yoli ŋɔ. A wumpini ka alaafee. Ka nir yɛli ni gom i gom goli kpe ŋɔ maa yi mi ni binshɛɣu kam yɛn kana ŋɔ yi ti nya bipuɣiŋga ka o be ŋɔ maa di tu ni yi kana mali ma shaawara ka m baŋ m mi o bee m bi mi o. Ka chɛ ka yi yɛn niŋ o shɛm ka yi niŋ o. Yi sa niŋ la? Wupini, ŋma to guna. Wai, wupini ta a ti a yɛn kanimi bibo. A yɛn kanimi bibo. Sarki, wuna dahali barika bia ŋɔ ma o ni di wahala ya ŋɔ tingbani ŋɔ ni di viɛli. Di tuya ni bia ŋɔ soli beni ni o di o maŋ O di o maŋa. Di tuya ni bia ŋɔ di o maŋ ya ŋɔ. Nyɛla a ni ku ʒiya ka a barika ŋɔ a ba ti mini boli na yi laɣingu. O kana. Ka o zaɣisi Bee kanna. toto na mi, ti na mi zali toto ka o tɔhili. Ti yɛn gbi waana waana ka zali toto a ba tɔhili. Ka a ti gbaai bia ŋɔ m-bi zaŋ o li pooti na ti ti naa. A bi zaŋ o li pooti na ti ti naa. Ka di Ka zaŋ ka ka gbaari o mi hali ti miri tomi. Nyɛ maŋmaŋ yaɣa di buru mi bo sula bia mini kunkɔna ka o diɛm li maa. Sachari zaŋ a naa chaŋ kpɛm n zaŋ o bara ni ka o na bihi nu. Hai n zaŋ o noli surigi ka dunia ŋɔ. Dunia n-ku bala. Ah. Hey, zaŋ o zaŋ o chaŋ ti bu o. Zaŋ o chaŋ ti bu o. Bɛ duɣi a ni na a nyin labina. Kpɛma. Bin kɔbigu ŋɔ. Bin ŋɔ gbuni bɛ ka o niŋ a napkin ŋɔ shee yɛ yoli ŋɔ. Saki. Dabili maa mini namda maa din chani puuni. Laabi bo. Laabi. To man li zɔŋ di lan zaŋ li. Din chani puuni. Laa ka bi shini ba ka piriti suunim maa ka kpɛri niriba nini. Nini maa. Mahi li sɔŋ. A nyɛ din kana shɛli Naawuni ni bɔri ŋɔ maa. Di lahi ti niŋ paai ka a naɣi li. A baaya. A dan ʒiya ŋɔ gba a ku leei na paɣa. Bɔhi niŋ. A yɛn nɔrimi ka tari kpɛma. Bɔhi niŋ. Ka yi zuŋɔ bihi mi. Niri Yi ku bɔri a yaa yuŋ ŋɔ maa. Kuhi yɛm tinya. Niri kuhi yɛm tinya yi ku deeri shee chani doli bihi ka mali niŋ tankpa luɣusa. Ma dini muɣisi ti ŋɔ maa sariki. Muɣisi ti ŋɔ maa. Dinzuɣu yi ku niŋ yuŋ ŋɔ ka lamaya daŋ kandina. A wumiya? Maa nina ayi ka a nyɛ binshɛɣu niŋ maa. Zachi ye zachi, zachi yo zachi. Zachi, ŋuna dahali barika. Asiba ŋɔ ka afa suhu nuu mini di gungbaana kpɛna n-ti zaŋ bi di bi yɛli muɣisiri zaŋ sɔŋ. Afa suhu nuu ni o yab doo n-daa kɔri dabiɛra ni. Ka o yab doo ni kɔri dabiɛra maa nti kani ka o ba kɔra, o ba ni ŋmaligi naa ŋuni n-kɔri nimaani. To, ni ka Gungbaanaa naa kana ti di yuuni ŋɔ saliŋ saani lu maa, o chaŋya ka Gungbaanaa naa n-kuhiri ti turi nimaani. Ka o bɔhi ka o yɛli ni o yab doo kolini m-bala, ka di niŋ ba naŋgbankpɛm. To din niŋ ba naŋgbankpɛm maa, ka ŋuni Afari suhu ni mi ya ni Dagbamba ya ni yin yaha yi wuɣiri kpahiga, so wuɣiri n-ka so larigira bia yɛn doli lala yɛtɔɣa maa di ti n-ti tahi taɣisin hankali na bɛ sunsuuni. To di zuɣu bɛn zaŋ n la ti zaŋ sɔŋ a bilibili naani polo polo bi namdi yoli ka a zaŋ di a zaaki tali maa dahali barika n-woligi li zaŋ sɔŋ. Ŋun nyɛ Afa suhu ni. Afa suhu ni n-yɛ kparibu ʒiya ŋɔ. Ŋun-gbaana a nɛma. Ɛɛ. Afa suhu ni. Naa. A yi di polo maa yɛbu n-daa kɔrili bee o? Zachi yɛbu n-daa kɔrili. Ti ŋmaligi ka a ba ti. A ba ni ŋmaligi na ka a gba zaŋ a nuu pa di zuɣu. Ka ŋun-gbaana a wula ka a mi yɛli? Ami. Afa suhu ni bi yɛli yɛlimaŋli. To. Polo maa n yɛbu polo n-nyɛli. To. N yab doo n-koli ha nti dɔɣi ba ti kani ka m ba koli ha nti dɔɣi ba. Di ka ti ba yiɣisira tiŋ maa polo maa ni samani kɔrili. Ka so saa luna ka chaŋ ti maani polo ŋɔ ka fa suhu ni paana bɛ di polo maa. O polo n-nyɛ li. Mali ka yaɣi pun be ka n kɔhiri yuuni kam. To di nyɛ gadama karim mini sunsuuni ka ti ti tahi tab ni zaa ti sani. To. Ka bɛ tahi ti na yi na ti wali yɛltɔɣa ŋɔ. Oo. Yi tahi tab na sani yoo. A mi naan gbuli ya chaŋ na yili. Eh, n ti a yin di yin paana kpɛ ŋɔ maa, kpalim kpaa shee ka yi paana ŋɔ maa, di bi lahi chani shɛli. Yi wumya? Eh, eh? Yɛn mali li la n-zɔŋ ŋɔ ni. Zachi sani ka ti zaŋ ŋɔ maa. A bi yɛri a bi bɔri ni a yeeji. Zachi ni yaa ni dee di kula chaŋ na yili ŋɔ maa. Pala n-nyɛli. Zachi gba nam ŋɔ maa yaa pa saɣi yaɣiri nam n-nyɛli. A bi mi a bi mi zachi tali yoo. Pa saɣi yaɣiri nam n-nyɛli. Ka di wula ka a a zaŋ a yɛtɔɣa muɣisiri na ka yi ni lahi zaŋ a chaŋ na yili. Nam maa soli kaman di bɔri ni ti doli maa. Ka daa wula n-sili soli kaman yɛn doli li ŋɔ maa. Zachi wula na yɛli zachi ka maa tin bɔri nam ŋɔ maa nam ŋɔ maa jilima ni di tarisa di zuɣu ka ti do soli na ni o zaŋ ti chaŋ ŋɔ maa amaa o ti yɛn ni o mali o zɔŋ ŋɔ maa ni ŋɔ maa di bi niŋ zachi ka o diri ŋɔ maa na bɛni din ni niŋ bala zachi ni zuŋɔ di wa hankali kpɛri puuni domi Dagbamba yaa ni kpari zaɣisirili wuliŋ ni lu bi to yin ku kaŋɔ na ŋuna yɛltɔɣa maa chɛŋ ka o bi to Ti daa tooi tahi tab ni amaŋmaŋ sani, to amaa zachi tali jilima maa zuɣu ka ti ti tahi tab ni o sani ka o gba zaa zaŋ ti tahi na yili. Ka n yɛli a, yi yɛtɔɣa maa ni mali li bee di di bɔra? Zachi to a yɛn mali li ŋɔ maa, a tahiri ti la n na yili. N ku tahi luɣ shɛli. Naawuni zuɣu zachi a bumbu maa tayuɣusigu bela din ni. A nyɛ afa sununu. Sununu. Zachi ti chana amaŋmaŋ maa yɛtɔɣa Afa yo di la pa afa maa wulana. Sununu. Di zaɣ ku tahi ti salichimaŋmaŋ sani a ka o ti ŋmaai ya. Ti so lan yaai noli ni wuhi ki baŋ. Naawuni zuɣu yi lan yaai noli ni wuhi ki e nyɛma wulana bol wɔɣira maa na. Gungbaana Naawuni zuɣu a tuma m Ah, yiri. N yɛ doo n daa kɔri nimaani. A chɛ a ti kaya ka zaachi ti yɛ. Bol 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 wɔɣira maa na. Bee ni bi kɔbiri nyɛ ni bi wuhi ki baŋ ni ni nam maa pa saɣi di A ti chɛ a nam zaachi nyɛli. a ti chɛ a zaachi yɛri ti yɛltɔɣa shini o yɛri ti ŋɔ maa di gbunni. Yuli kam mani kɔri bini ŋɔ bɛ ka laa yaɣi bɛ. Ee nyɛma yi yɔri biri. M ba m ba A noli wɔɣ ka tibigi noli, a yɔri vuri. Laa ka n yɛra maa. Zachi ka a mali yɛltɔɣali ŋɔ ka a zaŋ ti tahi na yili ka yɛltɔɣa maa ti mali. Tɔ maa noli n-wɔɣa, Zachi, ni wɔɣa ka a yɛn gbira ni wani yaa fi wani. Ɔ paɣa. Bi paana. Ɛɛ, ŋmɛ mota paɣa pɔi. Ŋmɛ mota paɣa. Kale. Ɔ paɣa. Kale. Ka di bɛna. Ʒini ma! Ʒini ma. Ɛɛ, ni bɔni niŋ shɛm yaa, bɛ zabila palo zuɣu. Ka di dee ni o bahi ka labi ŋɔna, ka o bahi ka labi ŋɔna. Ka di zaŋ ba na ka bɛ ti mali noli. Dinzuɣu ɛɛ di yɛn pini ba mi. Gbaya! Di ku yɛn pini ba mi kpe ŋɔ ŋɔ. Dinzuɣu ɛɛ m pahi ŋɔ pahi zuɣu n ku niŋ. Cham cham ti di di binshɛɣu di di mali di yɛn niŋ shɛm. Zachi wum na nam dahali barisa. Di niŋ o. Di bɛ mali. Di niŋ o. Di bɛ mali. Di niŋ o. Di bɛ mali. Wula ʒini ma. Di bɛ mali. Ee nyɛma cham ti zaŋ binyɛra ka di pini ba. Niŋ di nyɛma. Di bɛ mali. Zachi a nam dahali barika. Di bɛ mali. Nyini nyini a bi po a noli a nini duɣu. Ba. A noli bɛ ka tibigi noli. A noli ŋɔ. Niŋ ya ko viɛm zuɣuri maa. Zaŋ ŋɔ ʒili kpɛra. Wula pini ba. Zaŋ ŋɔ ʒili. Zaŋ ŋɔ ʒili. Daa ka piiri ti kpɛri daani paari chinchina maa. Buɣima ŋɔ. Bɔbiri ŋɔ. Yɛba gba do tiŋ nya. Nyini pɔba noli. Zachi zo Naawuni. A fɔ a noli a nya. Pɔba noli. A noli ŋɔ. O yaa ŋɔ noli yi niŋ kom maa lee o nyahi ni yi naan niŋ moo na ka bini. Maa ni bi kɔbi nya. A di saɣi ni polo nyɛli bɛ naan ku bahi ti ka ti. Pɔba noli. Piriya mi yɔŋa ti kurigiri bɔhiri yi mali yaa. Ku pini ba zaa. Mama ma o dam no yi chɛ ka bile di ŋmaabu. M bɔbila a niŋla pɛm pɛm pɔhim sa. Pɔhim bumbo zaa. Pɔhim. Pɔhim. Pɔhim pini ya ma zaa kap. Kaje. Nyami chibo. Nyami chibo maa viɛn ka di chɛri o nina di nyɛhira. Ŋɔbiri ŋɔ viɛli bɛ ba. N chaɣ chibo maa. Bɛ pun yɛn di yɛŋɔ yɛŋɔ yi Wai ka ti niŋ niŋ chibo maa niŋ ninni. Shɛba yin bi Wai. Fo maa noli yiri. Fo maa noli. Ka yiri ŋɔ. Fo maa noli. Wufiga. Sashi. Ba. Fama. Gbamu gbamu ko mɛ. Chini nyam. Wula niŋ hankali ka baŋ ni yiri yi daa nyɛma yili Fo maa shɛli. noli. Wai. Zachi yɔɣu niŋ gbaami. Woi! Zom Naawuni. Woi! Yeje. Abu a nyam guri. Zachi, manim bi diɛmda zachi, zachi yoo zachi. Zachi ye zachi, zachi yoo Sashi. Eh, ina Ana zachi yoo zachi, Dinje ka ko balmo ko ma no. na zachi yoo zachi. zuguma zuguma gasi. Wula ta ba ka. Zachi, Nye yi isu ala bula ma yi gara. zachi yoo Agbe wo. zachi. Wufiga. Ni bomba. Wula. Eh yirma yibal. Aba nyawo. Hey, dai! Hey, yefru wula. Ada pa yem ko am na nga anga anga. Hey hey hey. Ko me ka twasi ka ti sha kum la. Ne ba ba nan ba. Iya na ko ka ko ranya. Ko ba ko. Zachi a niriba maa ni kura ko ŋmaa maa kuli sa ko poli ni. Eh. Eh, aya kun ba na ye ye mura. Hey hey, yisi yipa, yisi yipa. Yisi yipa. Ko mai. Eh, Sashi. Eh wula na. Den ja shema ya. Eh, Eh ko me bre. eh, ye tɔgɔ de bɛ chaŋ de bɛ chaŋ da yili de bɛ chaŋ da yili de kɛra kema ya. Sɛm pini ba na ŋɔ. Fukumsi din yɛn diba. Chaɣari diba. Fukumsi din yɛn diba chaɣari diba. Ni ko ni no ke ma yinma. Chele bre ka wum. Domin nan maa gba daa dalim ma. Zaaki tali ŋɔ maa. Ila wum hi hi hi. To ye ko ko jem ka korba so de ni na yinya. Ka di na. Nɔ ya ka gahin yi sabiri. Buli to. Ban kana ŋɔ maa bi yi mi bi niŋ binshaɣu ka kana ŋɔ maa. Palo zuɣu ka bi zabi. Palo maa mi n zaŋ nuu pari zuɣu. Ka hali wula ti ka ti yɛn niŋ binshaɣu ti zaŋ ti zabansi. Ka bi ʒini maa di kɔhiri. Ki kuma buri chaŋ ka len fam. Kuma noli. Foma. Yege. Ŋɔ ŋɔ nin piɛri ka application la ta ŋɔ. A bɛ kpɛ bi bɔra ŋun to ti ka nya. Bi zuɣu gɔbili ŋɔ la. A bɛ kpɛ bi bɔra ŋun to ti ka nya. Ŋun ŋun leri ka saa zuɣu leri ka saa Nyini. mobili ki zuɣu. A yɛ bi bɔ ŋun to ka Kom ka di zaŋ niŋ zuɣu maa ka di mahi ka di pilli maa di yɛn yola kom maa zuɣu. Yi lihi maa chibo ka di ŋmɛli maa yi yori gba zuɣu. Ka ti da pileet nima di zaa yɛn yobi. Nachimba pini ba maa ti naan yoba. Zachi n pahi buri ŋɔ zuɣu. Yi n bahiri zuɣu n bahiri zuɣu n bahiri zuɣu ŋun noli bɛ ka firigili ni ŋɔ n bahiri zuɣu. Paŋ Furigin so gba bi ye yirigin li. yeegi. Daliŋ yi mɔni. Yi bo ni dee di zaŋ ba bahi bia mini ba doli kuli yi yola laa liɣiri maa ka laa laɣafu maa mi kami yin kuli ti bɔna ka di viligi sangaya maa ka yi zaŋ yi banim kuli amaa bɔi ni kparibam niŋ tuuni naa kundi Zachi yɛn ba ka bi waɣasi bin ŋmaa. Biri waɣasi. Biri waɣasi. Hey yinma La fa pala ŋɔ pahi n buri ŋɔ zuɣu. ee n fa pahi sheje n yɛn kparibam niŋ duu bakɔi muni bi bɛ yina n daa bɔndi bi yina. Ni kali yɛltɔɣa shɛli wuhiya la shee ki kuli ti bo laɣifu na nti viligi sangali maa ka naan bahi ba. Din beni m-bala. Yi mi yi ka kom yi chɛ ka di zaŋ ba chaŋ ti leei niŋ din ki yi saɣiti. A bi chani n chaŋ dini. Chɛma a bi chani shɛli. Zachi tiri n suhi a mi ti mini ba ni kuli ti ni zaŋ laɣiri maa. Bɛ ku kuli yi n je gbaliŋ yi baŋ ni buya yi ni kuli ti zaŋ liɣiri maa ti kuli ti zaŋ yi mi ku kuli ki chaŋ n kpari ba. Duhi ŋɔ. Zaki. Zaki. Wulana. A dahali barika. Gahim ya zabiri maa maya. Yi kuli yi yɛli yi piriba. Yi zaŋ kuli ban kpalim yiŋ ni saa. Di chɛli ka di zabiri guui kpe. Gahim ya di zaa. Ka niŋ yomyom ka zaŋ laɣifu maa na. Nyini a ba zuɣu ni ka o zabiri nabu ŋɔ na. Ama n zaŋ bɔ n zaŋ bɔ tahi na. N zaŋ bani o. Zaki bɛ bɛ da maa gbara dala na ma. Ka ŋun zabiri. Ani ya yan ko ne. Diko. Zaki bi pirigi bi namda nim maa. Ti chaŋla soli n sa kuna ka saa maa niŋ maa ka saha mi lahi kpe. To ka tɛhi ti kuli ka biɛɣu neei ka ti kana ti yihi nɛma. Biɛɣu neei ka n chaŋ ti yihi nɛma mi sadala biɛlli dibaanahi ka larigi biɛlli dibaata ka ti larigi ŋɔ maa ka Azusali mi ni o nɛma n-nyɛ li. Lala mi noo ka o be daa maa ni n-gabiri ti ka yɛn mini o yɛn kamina kpe ka a ti woligi yɛltɔɣa maa n-ti ti. Dama a ku tooi bi da nɛma ka yɛn zaŋ niŋ a nɛma. Di bi nya a mali laɣ shɛli n-diri daa, a laala ka a niŋ shɛli. Aji Salima yɛlim ka n wum yi bɛ daani niŋdi jɛrilim maa nachin ni a yɛma bi bi niŋdi laa bee bi tirila jilima ka a chaŋ a ʒi Naawuni nya bi bɔri bin kɔbili mi yili ŋɔ Zaki yɛlim ka n wum a mali yɛltɔɣa shɛli Aʒiabiba o tayi sugu n-pun bala ka o be daa maa ni n-gabiri niriba. N daa lan da o ba ma sariti la na, ka Aʒiabiba ti po tia ni o sariti m-bala maa. N ŋɔ n-daa lan nya m mini o, ka n yaali lan da nɛma ŋɔ. Nɛma ŋɔ maa n niŋdi wahala hal ni daa chaŋ ni ti da nɛma maa, n liɣiri daa bi paai. Ka zambalisi maa sɔŋ ma ka n dali yɛli n yi labi ka m po bɛ laɣiri ti ba. Ka n ti kuna ni ti ti yi nɛma ŋɔ, ti mi zaa malila ti kpalansi dalim. Ka a yi nɛma ŋɔ ka ya yɛli nɛma m-bala, ka a po tia ni ka nɛma m-bala, dama a pun zum nini zuɣu. Ka di niŋ ti naŋgbankpeeni ka ti daa ti ti ma nɛma maa nɛma m-bala maa nɛma ŋɔ maa Naawuni zuɣu n niŋ wahala pam nɛma ŋɔ maa n niŋ wahala pam. Ka laɣiri dɔmi m-bi zura ka laɣiri dɔmi m-bi zura a ni su maa di nyɛ ka ka laɣiri dɔmi m-bi zura a na ʒiri so nɛma nɛma ni. Wulana yaa ŋmaa yɛltɔɣa maa jia yi kana ti yɔri kumbiya nyama yi yɔri biri shɛli ŋɔ maa yi bɛ boori ni yɔri biri ka di miliya maa di zuɣu ka ti niŋ shɛm maa n yiri ŋɔ bi bi niŋdi laafoo yi ta ni nam maa saɣ yaɣari nam nyɛli ka di wula yɛltɔɣa zoli bala ki ka yi kpɛra zaa chi yaɣa ka bi mi ni zaa chi yiŋ bala ki di bi zaŋ li chɛri shɛli polo Bɛ ni yɛn chaŋ mi, bɛ bi niŋla libishiɛɣu. Bɛ bi niŋla libishiɛɣu niŋ bɛ Ka yi tɔɣi doli bo yi niŋ libishiɛɣu di zuɣu wula yi niŋ libishiɛɣu di zuɣu wula ee a nyina a ʒi a biba a nɛma nyɛ din di Nɛma ŋɔ zaa man nɛma n-nyɛli ka ni chaŋ ha shito nɛma ŋɔ zaa man Yɔri nɛma saɣaya gbaali ni maa ee a ʒi salima ka a neendiri ka a so Nɛma ŋɔ maa hali o pini di ka di puuni o pini hali o shɛriga di ka di puuni. Di pa taali a yi salima n wumya. Sarki bɛ suhuri na bi ye pam zaki. Bɛ suhuri bi yaa di ka yɛtɔɣ shɛli. Yi nya nɛma ŋɔ maa yaa? Ajaabiba m ma tɔɣim bala. Aji Salima. Naawuni ni o yiko puuni. Wɔɣiri zaŋ o nuu pa di zuɣu yaa. Yi wumiya. Dan kala shɛm ba N zaŋ nuu pa di zuɣu. wɔbigi n nɔ tɔŋ. Sai ka di nyɛla kamani ti yɛn kulimi ka labina bee? Labina ka. Labina ka N kuli ka labina wula. Hali pun chaɣ ti hali pun n yiri yɛla ni ka zaŋ nima. A zaŋ a yɛla chɛma. Labina ka dini. N zaŋ yɛla chɛma. To sai ti ni o zaŋ o nuu pa di O pa di zuɣu. Ni ni kɔŋ soli chandi ka ni mani. Ya nyini ni kɔŋ soli chandi ka ni mani. Dinzuɣu kuli ya yaa. Kuli ya kuli ya. Di ʒiya ni di yaa kooro yi bin kiŋ o niŋla yaa kinkiŋ. Di ʒiya ni di pini ya gba di yan pini ya ka shɛba pa di zuɣu. Man nɛma ŋɔ maa di ku tooi paŋ ŋɔ. Aji Salima. A yi yɛri yɛltɔɣa Ka yi Sai kani man nɛma ŋɔ. Hali na yili ni tooi tahi ni man ai ma ka a ko nyɛ na. To a yɛn chaŋ shɛli ka Yan boli. chaŋla police station mi bɔra ka n chaŋ na yili ma ka a ko nyɛ na. A bɔ yi a bɔ yi chaŋ vice president ka boli. Na ti zaŋ a nuu pa di zuɣu. Chaŋ vice president ka boli. Jeje. Chinchin ka noli ni mali Jiɣu namba. shim ya. Ko chinchin yi noli ni namba ka nya. Di boli wuli Ka bɔha. Ka bɔha. Ka bɔha na ta yiɣisira. Nɛma maa n yɛn tahi la yɛltɔɣa maa ni. Ka soli police station. Man nɛma ŋɔ maa di ku tooi chaŋ. Ŋun maa di bi nyɛ ti Ka ta yiɣisi ŋun di bi nyɛ ti. Jama. Zaki. Zaki. Paɣa ŋɔ ata jiɣibili bala. Zaki. Zabaɣisi ŋabi ŋahali yaa. Ni a yi pɔtira n kuma a kumuuli a kpili jo. Ka yiɣim bala yi. A yɛn baŋ ni niri mali yɛlimaŋli ni niri ka yɛlimaŋli. A mi ŋɔ pun daŋ filim shɛm. Ni karimbaani. Daa duuri wala. Karimbaani. Chama. Dinzuɣu chama. Di to bɛla. Di to bɛla yaa. Aba jama. Jama. N baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Zaki. A nyɛ yiŋɔ paɣaba maa yaa bi pirigili ta yiɣisi nyɛba daabihi ŋɔ maa. Zaki. Lumi lumi ka zuri taba. Zaki. Yɛla ayi dɔniya. N daamli yɛla yaa. Chinchina ŋɔ ni kama di tuya ni di niŋ. Biɛɣu kam kpari gaŋ ŋɔ maa. Yiŋɔ ni n zaŋdi li niŋdi maa n sarisi. A daamli ya wula. Ai wula na biɛ ti dirila binyɛri shɛŋa pahira n pahiri guli ŋɔ maa zuɣu. Zaki ka ni biɛ a sani ka ka paɣa ŋɔ maa ma yɛltɔɣa bini. Ka di yɛlibu shee mo. A bi yɛri hankali yɛltɔɣa zaa. Chema. Ba maa ʒiya maa di tuna a miya maa goonji bɔbigi nya a kari goonji yɛ ŋmɛmi a bɛ ni ŋmɛmi bɛ a mi la. Ka ni wula bɛ a daana kalinsi nya nam ŋɔ maa bi bɛ boli ma zaki. Zo jɔha. Ka ti kpɛm ka a fuɣi waligu zabira. Chema. Zachi, zachi, ye, zachi, zachi, yo, zachi. Amma sarki waya. Aji Salima. Salima. Wai i ku tooi zum mani. I ku tooi zum mani. Waya, a ni yɛn na zani maa. Nɛma ŋɔ maa man diri wahala pam i ku tooi zum ma. Wai n su dini. Waya. N su neen dini. Wai. Ka di zali bihi maa ka yɛn kuhi maa. Di zuɣu ka yɛn kuhi yɔni n wahala n waligu. Ai, a nyɛ a ʒiri ŋɔ N maa. wahala n waligu. A nyɛ a ʒiri ŋɔ maa ni o waligu. Waligu maa bɔri ni n baŋ sa yi miliɔn dibaanu ku tooi di lumi daa. Di zuɣu nyɛ ŋuna a daa chani ni di ŋmaa maa so chani di ŋmaa maa amaa bɛ yɛn chaŋ la soli labi chaŋ Naawuni gaafara buya pɔi. Naawuni gaafara buya pɔi. A ku tooi zum a ku tooi zum kuma A di kuli fo daa maa ka di balim ma. Shirika wai n balim zaŋ ya jama n balim ŋuni n balim ŋuni Di bi nyɛ mani. a ʒiya ba n ŋmala shiri Yɛri a nyɛma. Ya n ŋmala shiri a nyɛ laa yɛltɔɣali maa luɣuli kam yɛn chaŋ mi Tahimili. nɛma maa ni deeli Tahimili, hali a yi pɔra yi. Hali a zali ti chom chom maa yi ku tooi fa ma mi. A ni ŋuni. Hali A a yi yi pɔra. pɔra yi ku tooi fa ma A mi. yi pɔra. Ʒiya da Tahili, a yɛn tahili ŋɔ. luɣuli kam. Ka kahi dirifu zunzun ŋɔ. A yɛn ka laɣiri ka chani soli. Zachi, ye, zachi, zachi, yo, zachi, zachi, ye, zachi, zachi, yo, zachi. Nyina ŋuni zachi, zachi, yo, zachi. Adabala zachi, zachi, yo, zachi. Di diamond ma zachi, zachi, yo, zachi. Manam bi diamond zachi, zachi, yo, zachi. Zuma ni kpalim ŋɔ ni wula ni yɛli wula. N ba wula n gaafara. Wula, wula ke i kana ka taa. N ba wula Naawuni su k'a lafiya. N po Naawuni k'a lafiya. Ɛɛ na k'a lafiya. Yɛn su la paɣa. Yɛn su la ʒiya. Na. Naawuni su. Gafara gafara. Wai. Ɛɛ. Ne zuwa wula. Ti kamina ni ti ti paaga ka a zaŋ ti tahi nayili. Don binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa tum ti yiɣisi ti kurumbuna ti yaannim taŋ di na ʒini niŋ. Nachin naa bi piirami. Nachimba so ka piira ni paɣisara zuɣu domin zabili ti yɛn niŋ bee yɛtɔɣ shɛli ti yɛn niŋ, naŋgbankpeen shɛli ti yɛn niŋ ka yi nachin naa ka a mali li. Ka m paɣa yi soli na, o mini Aʒiabiba ka bɛ chinchina zaa niŋ ka chinchina ŋɔ o kɔŋ o nɛma yihibu ka kuna, ka biɛɣu ti neegi ka o ŋun chaŋ kpe niŋ wula ka di niŋ maa? Ti paala nachin naa ni o zaŋ ti tahi na nayili. O bi zaŋ, ka o yɛn ni o ku zaŋ ti tahi na nayili ka yɛn ni ŋun zaŋ o nuu pa chinchina maa zuɣu. Bɛ chinchina n-gabi taba. Chinchina maa ni mi chinchina n-nyɛli, di zuɣu ka n kɔŋ duhibu n ku tooi di bindirigu kpa. Soli ku tooi doya ŋ-ŋɔ, Pansai ka ti zaŋ chaŋ ti dari mɔɣu, din kana ti paai nyin baŋ lana ka a zaŋ ti tahi nayili. Naa n-nyɛ ŋun su ti mini nachin naa zaa. Nachin naa ku tooi zaŋ o nuu pa lala chinchina maa zuɣu ka ŋun bo lahi walisira ti n-tim paɣa maa. Tɔ di zuɣu m baŋ lana, Naawuni so man gba ku deegi, man gba ku saɣi naɣila nyini n-yɛli ba ni n saɣim chinchina maa bari pam ni saachi, saachi, saachi yɛn ni o zaŋ o nuu pa di zuɣu. Kee beni. Hii. Paɣa suɣulo. Ni bɔri shɛm. Saha mira bɛ lan yuuni zuɣusaa. Ni ni kana ti deei nti tahi shɛm ŋɔ maa, di ku tooi chɛ ka n dii dihi tabili ni deei zaashi n shiri zaŋ o nuu pa chinchina maa zuɣu. Domshi zaashi o pɔri pam. O pɔra! O pɔra! O nyɛla ninvuɣ so ni ku yɛn ʒini ka boli ka o doli m boligu maa na ka di pala wuruwuru ha yɛn. To mi tiligi daa m-be di. Di zuɣu ni bɔri shɛm zuŋɔ n-niŋ atali ti mali yɛlimaanda pam na yi. Di zuɣu kulimiya ni ti m-bol o na ti bɔh o din chɛ ka lala niŋ ka bɛ doli yina wulan yili di mi bi doli na yi ka nyin zaa ti nti zaŋdi a nuu pari di zuɣu. Chinchina maa bawulana Naawuni mi ka ti chuɣu piili kɔhi. Chinchina maa ti mila di kanli o. Chamiya, chamiya, chamiya. Di zuɣu bawulana Naawuni so. Bawulana Naawuni de so kpaŋ maa man ka nyɛ chinchina maa. Ai dan jeli. Samli ka bɛ yɛn ti ma. Ashiya ti chɛ ma. Ti dɛni paŋ bawulana o. Bozu ka nyɛ maa zu ka. Bawulana. Kulimiya. Kaman yɛtɔɣ karili ti niŋ tiŋgbani ŋɔ zuɣu ka ti yɛla ka ban la zaachiri pɔra tom naan tuhi yi naan nyɛ kum. Ti chɛ ma. Ban ka ban yaɣiya ka bɛ fa m paɣa binyɛra. Zachi, oh, zachi. Zachi, oh, zachi. Zachi, oh, zachi. Zachi, oh, zachi. Gafara sachi. Wai. Na, tuma bɛ wula. Na, na, bɛ wula. Na, na. Bɔn kam na yaa ka bɛ kooli boli ma ni bɛ shɛba kana ni ti da nɛma. Ka ti daa boli Ama paɣa. Yede Dagbaŋ kpam mi yɛli ni tɔɣisi zali nyɛ ninkaŋ. Naa nyɛli. Yɛmaŋli ahisalima nɛma maa. Ya maa bi mi. Tiɛha ti ni dee ti ni sa yihili maa ka di niŋ ka n suhu gbaali pam. Dama ma n ni chaŋ maa m bi tooi da di dee di tariti mi. Din yihi ka n suhu gbaali maa n sa zaŋ naŋgban kpeeni maa kana di puuni ka yɛli ni maa n-daa maa. Din mi ku lahi beni yaha sɔɣu maa ni sa ku n dee ti sa yihiri nɛma maa ka n daa ni dee wɔchini ŋɔ yaa m-pii zaɣ yini ti m ba wula. Wɔchini ŋɔ maa di ku kpe ŋɔ maa maŋmaŋ mi ni yɛn niŋ li shɛm. Dibaata Naa niŋ n-nyɛ li. alibarika niŋ. Naa niŋ alibarika niŋ. Yɛn zaŋmi m mali na ti dee taa. Ŋɔ maa ŋuna o lumi yini ka n ku dali. Eh, Nigeria ka bɛ daa ʒini na. Mani Nigeria nim gba kanna mi. Din nyaaŋa ka n dee maa mi yaa zaŋ daguli niŋ ti na. Aya. Maa mi zuɣu ka ti niŋdi ba. Yaa nyɛli. Dini nyɛ nam maa. Eh, ti ku niŋ jɔŋ ŋɔ dini. Aje naa niŋ abarika niŋ. Eh, naa niŋ abarika niŋ. Hali namda shɛli gba n daa yɛn dali ka yɛli to yɛn bi mi dee. An piriti dee saasi shɛli. Waɣiri dii bi dee, o dii bi piriti pam. Din ŋuna ni kuli a naba ŋɔ yi labi di ni ka labi. Saasi 40. To. Aʒia! O Nigeria ni maa naa nya bin daa ʒi o i nam nyɛma maa ŋuna maa mini nin polo ŋuna. Alaha. O alaha biɛri. Aʒia nima. Wai wai. Eh, ŋun nyɛri o dini. Ŋun nyɛri o dini. Yimna. Kan bawla o na yabu kan. Bawla. O na bi kana. O ala nyɛli mi ko la. Ya o ya sa ti ye ŋɔ ŋuna. Ka so lɛn ye. Namdi namdi shiri sa. Papa. Kpam labisi na. Ma yi de da yen ba shaba zaŋ ya ya ka ko chinchina la. Ka zaŋ chinchina. Eh zaŋ di zaana. A yi yen wa ʒiya nim yaa. Ba bi mila biɛhigu. Ai. Nyin dee chani soya ka a mini nachindaa noli bi pari taba. Sake kawai biɛla Sa ti ba naala an nyɛ ti sa ŋmali ka o yɛla yɛltɔɣa shɛli. Ma mini o sa ti yɛn kɔhila taba. Man sabahi ni o ta paɣaba. O ni chɛ shɛli ka ni ka o yɛra mi oh yaɣa nyɛ laɣiri. Shɛm nimaani ti ni mi ni be shɛli polo ka yi dii maŋa. Ai. A chaŋ mi ti di waɣatim karibu ni ni bee ni n ku ʒila kpe ka zaa fa. Nyɛba ti mi kuli ʒi eh ti shiba naa ka wahi ti yina bia ŋɔ shee. Yɛla. A ʒiya gbaali. Di zuɣu a mi tuma maa n pa chɛni shɛm ŋɔ maa di je ka ti di tabi nyaanga ti di tabi nyaanga yɛltɔɣa ni kana bin ʒini ni kana bi ni gbubila ashili di tuma maa ni bɔri shɛm bala a'a ma ye din na ti niŋ shɛm ŋɔ maa na di na zaŋ ti tabi ti samli a gba a di di ti niŋ ka a lahi niŋ di ka ti ku bɔri bɔri ni o di viɛla o la maa ʒiya zaŋ niŋ o ha Di nyɛ binshɛɣu kam gba yi kuna yuŋ ni doli na ka Tori pa taali Naan pa taali sabila. ami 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 a Nyɛma. daabilim ŋun yaa tuna niŋ daabilim ka a ni neei pahi Ka yɛlimaŋa bɛ dini gba. Ka yɛlimaŋa bɛ dini. Baba tema o labina po po o labina a wuni jɔ ŋɔ ni zaŋ taa Oi. Aw ya. dɔgɔ de Bomba. Da ba ma ne ba to. a vuli yu yariba yema Ma yu to an kuli. Ye ka ye. Oi. Aw ya. yema Wai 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 wai. Paɣa maa ŋun kpee yi biɛni. yema Bukaata mali o ni biɛni. yema To ŋɔ maa. po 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 wulana ka ya zo naawuni baŋ a bu ŋɔ ŋun don a kuma mi ku ŋubili n ŋubi ku to n bia a nyɔɣili zaa bin ŋmaa mi di biɛla Ayi. a baaya po po Ŋɔ maa ŋun ya. kparili Oi. kparili zaŋ na Ba. A mi ya di gbuni polo ni gurin shɛm. kpabi Ya ale. To ŋɔ maa ŋɔ maa gba yɛn gba yuli duro. A ni bɛ wula. Wa n daa pa paɣa ŋɔ ti ni muhim ka bi shɛ ma yuɣu. ka biɛbo Da bi shɛ. Daa ni kɔŋ so daa bi o. an maa ni ku nyɛ shɛm Gafara. Wa tin wula na. bawla Mai hali. baama gbaango ka nya baama bawla kula kenda Ai, to. kai bi tin boli ba dee bawla Nimwa. Nimwa kan da kan kana mana. a a n yaa ka yema ti ma Eh, n kuli de. Kun ʒila yin ka de. Ashiya, ashiya so ne o yi da. N kana. to Nir be ka de lumi daa bihi nyawa. Ka di daa niŋ ka di chinchina yɛltɔɣa daa niŋ zabili o mini o bia ni ka bɛ zaŋ la di asali. Ka wula bɛ daa zaŋ na? Ka a ti zaŋ a nuu di m-pa chinchina maa zuɣu. Ka ti ka di niŋ ma maamaaki pam. To, ka lee yɛn dee n kana dee domin je bɔbigu bi dee bi kumdimi ka paai ka a yɛn dee a yɛn wum o. Di zuɣu ka yɛn yɛn ka a ti bɔhi domin tema din daa yɛn zaŋ dee zaaji yili ŋɔ maa taa wula ka daa yɛli? Bawla daa yɛma ni kuli lihi nachimbaligi ŋɔ maa viɛnyɛla. Yɛlimi hal ka dee ina hanza Naawuni. Ni yɛtɔɣ shɛli bɛ nyaŋ n yɛtɔɣ shɛli. Ti daa yɛliya pam. N lahi nyɛla Bawla. Nyin nachi Naawuni. N lahi nyɛla. Yɛ din niŋ ka ti sambani maa nachimba maa ti piiga, a nyaŋ a ku yuuni ba sɔŋ ti. Ihi! Yɛtɔɣili mi yi ti deei ti kana yɛn nyaŋ a yaa, a ku zaŋda ti sɔŋ ti ni deei ban nyɛ kpamba ŋɔ maa. M ba wula ti din bi diri Ka di chɛ wula ka di ti niŋ ka chinchina yɛtɔɣa kana, hal ka chinchin bihi gba bi yɛli ni ni GTP bela di ni, ka ATP bela di ni. Din ni mi zaa, i bi yɛli di yɛtɔɣa ka ti wum. Bawula maa mini din kara shɛm ŋɔ maa, ti kuli ŋɔ nyɛ zuɣu shɛli tɔŋ hali ti yɛn sɔɣi so kam ka ni ka m-bɔŋɔ. Nyin maŋmaŋ mi li. Ti bi sɔɣi di pa ni kana zuɣu n naan baŋ di yɛltɔɣa. Hali ka zani o bi kpɛri zuɣu shili ka ti di mali ti ni ti kana ti paagi lala yɛltɔɣa maa zuɣu. Ti malila shili a bi nyaŋ kpɛra ka n yɛli ni ni nyaama n yɛma zaa ŋmami. Shili ka ti ku mali ka n guhiri wula, mɛ wula niŋ yonyo di chɛ ka n ba wula ti lahi ti n tira baati ni o deei o n-gali ti. Don bɛ buɣisi chinchina maa ni di paai biɛli dibaashɛm. Ka ŋɔ daa ariziki ka ti do a sani ma di nyaŋ a yaa zaaji. Zaaji yɛlimiya ni yuŋ paɣaba ka ti paɣaba maa ni shee biɛɣu ni ka ti nya ŋun nini yɛn yi. Zuɣu ni ti kɔŋ lala yɛltɔɣali maa malibu ti ni zaŋli paala ka a zaŋ paai tiŋ naa ka tiŋ naa mali li n-ti ti. Di mi niŋ maa di viɛligiya viɛligu ŋɔ di viɛligiya to ka tiri yɛli ti kana. O naŋgban yɔrɔ din bɛni. Mawula yɛli ni nyɛ ninkura n yi kpɛrila fulaani n daa yɛli ni ka bi loori jaari jaari walli ni ninkura yi kum ni o lebi kpɛ nyini kom so ŋun ʒila saa zuɣu ka bi lahi kurim di zuɣu di zaɣ ni yɛli shɛm maa nyini kuli ni malli nyini kuli ni malli din kana vi yɛltɔɣa ŋɔ maa nyini kuli ni malli. Bɛ ku zaŋla jɛmba ti nuu bi chihili. Ka yɛri chɛ ka ti daa Aŋɔ, bɛ ku zaŋla jɛmba chɛchɛchɛchɛ nuu bi chihili. Ka a zaŋ tima ŋɔ a yɛn niŋ niŋla wula? A tin shee ni sib kpa chɛchɛra bi kpɛm din ku kana shɛm di tuya ni di kpɛ a nuu ni la. Nyini ni baai Nyini ni baai niŋ shɛm a yɛn pun su ti mini li yaa. Ti bi bɔni ti nuu ti chihili ka ti zaŋ Tin daa yɛn di zaaki yili ŋɔ a daa zaŋ mara ni ninkurilim sɔŋ di puuni ni o yɛltɔɣa shɛli ku kana nyɛ ka ti ni lihira. Nyɛ ka ti ni lihira. Ma de wula a ni lihiri maa laɣim maŋa m-bala. Laɣim pala maa m-bala. Ai, bawula laɣim pala maa m-bala. Ee, ni bɔri shɛm zaa chɛ. N biɛla zimsim. Ee. N nyɛla biɛhigu. Laa nyɛli. Domi a gba mi zaamani yɛltɔɣa. Laa nyɛli. Bɛ yɛli ni dunia maa mi mi dunia maa. Dun dunia maa zaa mɔɣɔ maa. Ŋɔ maa n-nyɛ dunia maa. Ɛɛ di la ka luɣili. Di zuɣu ni bɔri shɛm a yi nyɛla yɛlli ŋɔ maa yi ti ka a ti paaga a gba zaŋla a bilim fɔhim n-doli li ka di lɛbigi ŋ-ŋɔ maa ka a ŋmaai yɔna ka a tiba maha bɛ ŋma ʒiri ee di zuɣu di viɛli pam. M ba wula zaachi ŋuna ʒiya ŋɔ. Maa mi ni di Zaachi ŋuna o ba ni o ma daa ku dola nie zuɣu ka bɛ daa dɔɣi ŋuna ŋun ni nie mi zaa ka o ʒiya. Agu ʒiɛɣu m-bɔŋɔ. Naa barika niŋ. Naa barika niŋ. N ku niŋdi fukumsi la. Di zuɣu n puhiya pam yi chaŋ ni pii din gu maa ni pirigi n zaŋ da di boroboro. Ka ŋɔmpaŋɔ daa pa Ka pii tɔɣiso. Bawla ni di yɛla maa di ŋmaa bi gbaani yɛli shɛm maa. Naawuni ti ni ku diri shɛm ka ti zaŋ taai. Ti paai soli shee. Oo. Ka a na bi shihili. Man bi bɔbili. Bi kpɛ bɔbili a nyaaŋa. Bi kpɛ bɔbili a nyaaŋa. Baasi ni a laanda ni daa saɣiri ka bara ka o lɔŋ duuri maa ka limam bɛ tooni. Laa nyɛli. Maa gba ni ka n lee zaŋ ŋɔ maa pirigi ka To n ba wula chaŋ na yili ka zaɣ yini mi kpalim di. N ba wula a din bɛla nyɛ nyɛ mini a naa sani tana de de tɔhi mini de tɔha yi pii kpakpariga kuna yiŋa shɛli yi ti lihiri kpakpariga kpakpariga mini lihirila tɔha tana lihiri a mi nyɛ yi paai na yili di kpanila nyɛ mini a naa sani tana ku lihiri a mi ma ti mini a zaa n bɛ sambani ŋɔ ni maani maa. Zaki bɛni zaŋ bua maa tiba ka ti da ti nyɛ ŋun mali yɛlimaŋli nyɛma chɛn ti to naawuni zuɣu m mina m bala yiŋɔ ai ni wuha ka a baŋ ni ka ba man nyɛ yiŋɔ tam di gara Man ŋuna man bi doli la man bu ka man bɔra. Ti paai n nyɛ ti bin gahim n yɛli ŋun mali yɛlimaŋli ka n kɔ yɛlimaŋli Zaki gafara oi chɛn ti to n ti a bi mi a pa ni zuŋɔ maa Tuma noli. A bi mi maa di chɛ ka a chɛ n yɛla ni a ni pa na a chɛ ŋun gara yɛla ni. A bi yɛ yɛ chɛn ti to bua ŋɔ ka bi daa kɔhi ti ma ka n zaŋ o lo yiŋ maa sambani ni di ŋɔ kuli paai bakɔi ni ka ka zuŋɔ ka a ti da ti nyɛ bua ŋɔ ni loya ka kana ti larigiri bua ŋɔ ni a bua n yi Zaki a ku lan tooi bɔhi ma domi n chani dari buhi kɔhira bee n nyɛla na kɔhi naa ka ʒiya ka bɛ zaŋ bua na ti kɔhi ti ma n lee nyɛla ŋun kɔhi ti ma maa ni be shɛli ka kana ti yɛn na ʒe a larigi bua ŋɔ. Zaki naa n-deei so n-bu m-bɔŋɔ. O nyɛla a kurigi bia bee kula a gbaya? Katiŋ daa lala ka n daa deei n daa chaŋ daa ti so n zaŋ o kuna ti n lo. Ka bua ŋɔ zuŋɔ dibaata m-bala m bi nya bua maa. Sɔŋ maa ka n ku gariti ka bua maa yo napɔhi ni ayi sambani ni. Ka ka ti yɛra ka a yɛmi ni ka a buga ka n bɔhi ŋuni da bua maa Musa ka da bua ka napɔhi ni bi pɔmi o kuhi o da bua maa so sani. A wuhi ma. N bi bɔhi ni Musa ka da o. Bua ŋɔ n kuli ʒila sambani ni ka bɛ ti zaŋ o pa bɛ cheche zuɣu na. N gabiti ka n bɔhi a kɔhirila a bua maa ka o yɛli ni o kɔhirimi. Bɛ kɔhi bua ŋɔ ti ma. To bua ŋɔ laa mi o ma bua maa dalima ni nyɛ shɛli. Nyama naa mi a mi o ban paɣa ŋɔ ŋun mi dee o daa dee gbani n daa niŋ nimaani ka bɛ soli soli ka di yi. Dini? O ban paɣa ŋɔ a bua maa mali dalili. Bin paɣa man daa niŋ a ku baŋ bɔbi man daa ku doo bana ka laa yuli maa ka n yɛ ka niŋ a ku baŋ bɔbi nimaani. Sɛ ti o ni o bua mali o bua mali dalili. A yɛla ni a bua mali dalili. Fere na kwana. Na pala. Na kwana. Ki a mi ke ki to yɛltɔɣa maa yi bi tibigila zaa ki di yɛltɔɣa yi. Dukkan bɔndi Yi zaŋ o kpɛla ni o ti ŋmaali. Ti kpɛla ko bo yɛn kpɛ guli shɛm. N ba wulana ŋun mi kpɛ chɛn ti to yɛn fama buu ŋɔ o kala ŋun yɛn saɣali domi ŋun ko ka nɔri dapu ka chɛn ti to ŋun lee ʒiya ŋɔ ti ŋɔ tiŋ bia ŋɔ ka na bɔ dira Ana kɔhanda dali ŋɔ maa ma bi nyɛri soli. Yɛlɛ ka wum zaa ki ni yɛn yɛn shɛm. Zaki. Bɛ kiya zaki kpɛm dini. Ka yɛltɔɣa golim ŋɔ. Nyɛma. Ne kɔna a yi mi ka bi yuuna ti kɔhita. N zuɣu a ku tooi lahi baŋ ŋun kɔhita maa. Bɛ kala. Ka a mi gba chaŋ katiŋ daani ti ti. Bebo. Ka a mi gba ku tooi baŋ ŋun ne ŋun kɔhi bua maa ti a bee a ni tooi baŋ? Ma ku tooi lahi baŋ o daani ka n ti. Aa di saɣiya a ku tooi lahi baŋ. Ne kɔhina a gba ku tooi baŋ. To di pa taali. Ʒiri la n-nyɛ o. Aa! Chɛchi to di yɛri ma ni yaa nyi kuli ti yɛn nyɛ ma. A yi ma fi yɛli n ka. Ma ti wula tab ka. To a nyɛ yi yɔri buri ŋɔ maa yaa? Yi yɔri buri ŋɔ maa n zaŋ nuu pa wula piɛlli ŋɔ maa zuɣu. Yi gbaaya n nuu pa o zuɣu. Sachi Naawuni zo di ku tooi pa o zuɣu. N bua n bala. Aa! N bua. Baa bua n yɔri. A nyɛ ʒiri bee o? A nyɛ ʒiri mɛ mɛ mɛ. Nakwana. Yi zabiri la o zuɣu ka Zaki zaŋ o nuu pa wa zuɣu. Dagbamba mi ya ni bilisi ni ayi biligi ni wa ku looya. Di zuɣu bua maa ku looya ŋuna. Di ni ama. N ba wula na chan yɛla chan yɛla ka gum chan yɛla ka gum ba wula na bua maa ku tooi lu biligi ni ka ku looi yiŋa. To ka ka lu yɛli. Din kana maa ti yɛm yo o yɛli yɛlimaŋli ka vihi ka ti nya ŋun su bua maa. Man mi n su bua maa. Zaa bi tumdi a tuma doli di soli. Nyɛ man ni nyɛ nayili fa m-bala. Damma ŋun bɔŋɔ ni m-bala, to a ku tooi deei yɛlimaŋli ti ma, ka zaŋ bua maa na a kɔrigi. An di alaha maa, a mi a be dibili. Ŋɔya, n di alaha wula. Na ki fa niriba ka be dibili, a ti ba mi n kɔri. Zachi ye zachi, zachi zachi, zachi ye zachi, zachi. Yena ngone zachi, zachi zachi, adabala zachi, zachi zachi. Bidya ma zachi, Di yɛn chaŋ la zachi di yɛn chaŋ shɛli ka boli zachi. Shɛli ka boli zachi. zachi. Ai, nakwana. Nakwana ni sari ni nya. Zachi ye Zaki. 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 Bua maa ni kɔri maa. zachi zachi. Ya ni bi boli ka di da dari fili bua maa. Zachi zachi. N bi nya boli Yi bi boli. Wala sabiya. Eh, nakwana. Nyɛma pa kuli ŋun yi kuli niŋ guuma guuma ti kuli bariya ni tam bi maa o nini. Yi ku tooi niŋ guuna kɔri ŋuna. Zachi zachi, zachi zachi, zachi zachi, zachi. Yirima, yi bi nyɛ wumsi ŋɔ. N siya damdi bin kɔbiri ŋɔ. Wula ki yi ʒi ʒiya ŋɔ ka ka yi ba bi bɛ ka ni bɛ shɛm ŋɔ maa. Bee yiŋa ninkurigu lan ka. Ai saji ka adan le bi yaa to baŋ. Zuŋɔ paɣa yɛla kiini doo yɛla kiini ŋun nyɛ paɣa ka ŋun nyɛ. To ta yiɣisi ba yi siya ʒi. Ŋun nyɛ paɣa ka ŋun nyɛ doo. Ni wula ŋun tahi na. Yɛli ma n bi wumda yɛli pam pam. Yɛ daa niŋmi ka n nyɛ o lɔɣu. To. Ka o yɛli ma ni n dam moto. Ka da moto. Da moto maa ka o ʒiya ni Sunday Sunday o ka na ti su moto maa chana. Kaman zaŋ moto maa ti o. Yɛma ni ku zaŋ moto maa ti o di wahi maa ti o lan kana yi. Ka mali n chani dakɔra sani. Hey! Kuma. Din mini a lum lurimi zuɣu n-chɛ ka n dali taama. Yuŋ lan fa o bi lan yirina ni Zachi na ande. To ŋumda. N boyfriend bala. Ka n mini o biɛni ka n tɛyi o da moto. Ka a da moto ŋɔ tima. N da moto Ka mi. Hey, zɔri chɛ Nyini n dee An tima. tɔhi ma, wa bi Ka a wa da bi moto challenge ŋɔ tima ka Wa n bi mini a challenge ti zali ka yi naan bo ni nyi naan bo mi ni ni nyin dee moto maa ka mi yaa bee n dee moto maa ka ya ni naa la nyin dee di zuɣu ka n tuhi na kpe ŋɔ maa. To, di biɛli zaa. Zɔri. A yɛ naa bo a N boyfriend bala. O yɛn shɛli maa pali nyɛli. N girlfriend daa ba bu o bi lan. A'a ka daa n bi bɔhi ni pun bee n daa. Zaaji ku bɔri naa sa. N bi bɔhi la. Ihi la ko bɔhi ŋɔ. Ba ka yɛm din ka pii. Ihi ka pii bee ihi ka pii. Zaaji ta nyɛli mini o daa bala n daa gbeli o sani gba. N ti ŋun sani. N ka sani. Ka n daa shɛhira a daa bili. N daa n daa ma. Hey! Daa ku bili ma Hey! daa ti Hey! Sorry. A yi bi baŋ na. Eh? A yi bi baŋ na. Bɔri ni ka a gbɛra bɛ o. Damba nahu a wumiya bɛ o. A yi baŋ din gugula ka damba nahu. Nyini nyini a yaa yuli. Bo. Wula na wum. Yuli m-bɔŋɔ. Kai zuŋɔ boori bili nya. Wula nyɛ bisa je kɔli. Yuli m-bɔŋɔ. Eh? Wula nyɛ bisa je kɔli. Di di pala zuɣu n da ka barika ko gbaŋ ko ko jiŋli zuɣu. A ba mali moto. A ba mali moto. Wula n bɔra. Yi zuŋɔ bihi a ba mali moto. Ka o maa ni tooi ba moto. Wali maa ku tooi ba moto. Wali maa ku tooi ba moto. Amaa a lee zaŋ a lee zaŋ moto moto liɣiri vaa nama nama din niŋ gbaŋ pa n bɔ nya du kpɛma diba woi kamani toon kpɛma diba woi n nya alibarisa zuɣu yɛli nukurigu pan ti wali mani bee niŋ wali man kana ka di wan pii ka fa kpuli na ti niŋ niŋ ka di mali ŋmaabu wali man ku tooi ba ka daa wali man o lee bi diri moto liɣiri Di nyaɣisi ŋɔ ku tooi. Sarki Naawuni deei suhigu yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa ku chaŋ ti kpe n-kuuli bia maa na dee o yi kpɛrila n-nya o kanna gbɛri a sani o ni gbɛri a sani ka N ni mi m-pa bakɔi o sani. Yɛli ba o kanna ka a dee o kanna ka a niŋdi ma kiri wuli maa bia fa nama nama ti a naa mali o ni mali shɛli kanna ti kpɛna a tooi mali li. O mi ku yɛn niŋ o yɛn niŋ ma mi hali ka biɛɣu ti Shia je yuli ŋɔ. Shia ŋɔ. A ka yɛm. Naawuni vuhira. A chama po Naawuni m po Naawuni. Naawuni ŋɔ bela zina ni. Bɛ a niŋ maa yuli. Ana mi lirigu bee ana ʒi lirigu? Duɣu ŋɔ. O lirigira. Na lirigira an duri wanga. Ka a lirigira a lirigira ka ka ti chuɣili noli kana na an deera moto. Ma ba a a lirigi shɛm maa a tooi yoli. Ban kpɛ ŋun gbuna bɔrisi. A to yoli o kpuɣi gbuna wuhi siilin. A yi kpuɣi a gbuna wuhiri siilin maa. Bia va nama nama ti a naan mali a ni tooi mali. Ka bi ti ka ti bɔri na di ti bi lan luri ka a bɔri na a fa moto. Yi gba ku ka o paɣasara ŋɔ maa yi gba ku bela la ni ku yuui mi. Maa niŋ nɛli kɔŋ a lɛbi niŋ nɛli kaŋ gba. Bi gba kuli Ma mi bela. lirigi maa zuɣu ka o daa dariti o tuzo paɣa nyaa. Bia a daŋ m-bala. Sarki lirigibu maa gba ma di gba zaa nyɛla yɛltɔɣa shɛli. Di gba di nyɛ yɛltɔɣa shɛli maa di zuɣu ka o daa ni ti yɛla maa lirigi ŋɔ zuɣu ka o daa dan taai maa di ti bi lan luri maa ma di tu ni o deegi o moto. Ko ba nya. Ko ba nya zɔri. Zaki zaki Naawuni deei suhu ko ba nya. A ba ni yi gali gom suri ni Naawuni liri maa daashili ka a yi biɛɣu viigi a shili maa wuhiri n wuhiri Dagbaŋ nima a ni so jinjam ŋɔ n pirigi li niŋ a ka o nyuui nima maa daashili ka a viiri wuhiri Dagbaŋ nima maa amaa a ba gaani gom suri ni Naawuni liri ŋɔ bia ŋɔ daashili ka a yi biɛɣu viigi a shili maa wuhi niriba bee ka a ni so jinjam ŋɔ shɛm ŋɔ laa ka bilichin sori jinjam laa ka bilichin sori Ka lan yi cheri ka baa maa baa nya baa nya kuri pa taali ee paɣasaribila a mali yɛlimaŋli a gba bi kɔŋ yɛlimaŋ nyini nyini zuŋɔ tɔ amaa di yɛn ŋmaai yɛltɔɣa maa chɛ nya n zaŋ nuu pa ma puka maa zuɣu A bara zuɣu zaa chiri mɔŋ ŋɔ ʒiri ka ŋma. Bofa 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 ʒiri bofa bofa ʒiri Ma ma yɛn ŋmali shee ŋɔ moto maa. Ŋuni bofa to dini sarki zuɣu yi baŋ naawuni nyin chaŋ kuli fiɛ o bari zuɣu ko o ni nu bo Ka chi chɛ m-bala asɛs m-bala. Duuri wala na. ni ŋɔ ni ŋɔ ni ŋuni nyɛ asɛs N zaŋ a nuu pa. Sarki a ni daa yɛli ma n zo ni n zaa mi ni m malila moto ka ti lee ka ti lee amaa ka wula ka a bɔri asɛs ŋɔ Sarki bɔ nya asɛs maa. n milimi ni asɛs Moto maa ka ya asɛs m-bala o ka chi chɛ m-bala. A ku tooi zaŋ li boli a bɔri wula asɛs a nyɛ pindi Ba nya naawuni a bɔri wula asɛs a nyɛ pindi Lɛ ma viɛnyɛla. A tɛri a kpee m-bala ka a bɔri asɛs Kelo. Ka wula ka n boli ya moto maa ya asɛs m-bala ya lihimi viɛnyɛla ka chi Shɛje di mali gbana yɛri mali gbana O moto nim la mali gbana. Di gbana bɛ ya. A nyɛ tayiɣibili yoo. Di gbana Ŋun daa zaŋ moto maa ti o daa zaŋ di gbana ta. Ŋun nyɛ kɔre. O tayiɣi kpee. O tayiɣi kpee connection maa Dagban li bala. A nyɛ tayiɣibili. Eh? N wa ti niŋ di maa. O kpee o kpee daa chaŋ laati tuma duu yili ŋɔ n tiya ni ni bi ka yuu kɔhi duu. Ka bɔ nyɛ yuu ni bi mali limi gari laati ka bi daa zaŋ o chaŋ ti kpari n zuɣu n ni di zuɣu. Aa di yɛn niŋ o shɛm yaa. Jɛma n zaŋ nuu pa moto maa zuɣu. Man chana yin shila moto chaŋ. Nyini. Bila kumo. A nam maa maa zuɣu n pɔm ma gaashim a yɛri yɛltɔɣa laa maa. A nyɛ ma a ŋmɛ bi o. A nyɛ ma na kpɛ ŋɔ. Ka ŋun nina ŋɔ ka da shɛm bula a nini ŋɔ. Ŋun yɛ zaaji yɛri ka a yɛri labisira. Zaaji o yɛ ŋɔ lan yɛ ŋɔ lan yilo kpari ŋɔ maa. Zaaji ko mun yɛn di ŋɔ na. Yɛ ŋɔ lan yilo kpari ŋɔ maa. Zaaji ŋɔ. Zaaji ee ʒini ma. Ee Bula dugumo ni amu. ma ʒini ma. Gbanjo gbanjo. Kubio. Zachi, Zachi. Zachi, Zachi. Sai ka alaafee ka doli moto maa zuɣu ka boli naanzu boli maa bahi ma yoli pam ka ka n lee zaŋ n suhu Ah, n bi yɛ moto maa n zaŋ nuu pa di zuɣu. sai ka ku pa n zuɣu ma ŋuna man yɛla bi to hali a yi ku yɛn niŋ ma binshaɣu kam zaa ka zaŋ moto maa ti ma n bɔra n suhu Ne yɛn niŋ wula? hali ku yɛn niŋ ma binshaɣu kam zaa ka zaŋ moto maa ti ma naanzu sai ka n bɔra n suhu Nyama, yɛrɛ, yima. Samani. Di viɛli pam. Tuma maa ŋuna laa n nyɛli. Ma ŋuna a yi ku bɔri ni n ku gbi a sani Ma ŋuna man jɛmi ka n mi so yɛn tum tuma ka o ka hankali. To maa din niŋ ka a dee a mali hankali ŋɔ maa di ka yɛltɔɣa shɛli a gba a yo. Bo pɔ ti yɛn niŋ shɛm yaa. Maa ma ka kana. Ne kana hali a yi ku bɔri ni n gbi ni gbi. Deshin. Ai kai. N chɛla ai bɔla bala. Ai ka wula ka ti tɔɣisi. Ka a mi ŋun tɔɣisi. Deshin. A ba man zonya lala tunani la. Ai sɔgɔ ba ni pɔŋ na lala n kani. A ku nya a dirimi pun pɔŋ na lala kani. Yɛma n chɛla a mi ni saaki nya. Lala bo. Bee bo yɛltɔɣa yomi pu ka ti ku gom bini maa wula. Ai la ai. Mali ʒini mali ʒini. Nyama yisima la ka yɛra ba bole bala. Mali ʒini wula. Yɛma n bi bɔra n chiɣisiri ma shɛm wula ka yɛn be luɣuli ka ka a paari ma n je lala o n je a n chiɣisiri ma shɛm maa wula ka yɛn chɛna ka a puɣisiri. Ah nyama amina. N je furi zaŋ Nya gom walgira mina. Amina mino jande. Ai tun pɔŋ na la ka ti kpali niŋda din bɔŋɔ din ka N je furi o. ma ŋuna ma n je lala. Wai. Wa wa wa. Yimya yimya yimya. Zaŋma bahi zaŋma bahi n yi ti dibu o na ti kpa kpa la ka yi niŋ maa. Eh? Ai chɛli. Ka tala zuŋur bigi ko ne di ti la ki karati i karati. Zaŋ ti yɔrim taɣali taba. Wula. Zuŋur ŋɔ zɔri naa maa ti yim sambani n ti zaŋ zɔri n tuɣuli n ti zaŋ ti yɔrim. Ee damiya zuɣu tiba chɛmiya n bi bɔri yɛltɔɣa. Sai n chaŋ ka kani. Ee chɛma. Didiri yaa naa n mini o bala yuŋɔ zaa yulli doli. Hey yima naa zuɣu yi bi foyi noli ka n wum yɛltɔɣa shɛli polo yi dina yi yɛn nya. Ai sai ki. Bee ni shee jɛrim nyɛ ya. Yi ku tooi filim ma. Ŋuna gahali barika nachimba maa zaa laɣim ya chisima alimam dina gu n pɔŋ ka alimam yoli kana ka di yɛli ka a tibili. Tuma bɛ wula. Izo zo gili. Ni laɣim ya maa alaafee. Domin tuma ŋɔ maa n je ni n tumdili ka di ŋmanila n bi niŋdi ya shaawara. A bi yɛn nyɛ ka nam mali yaa shee nachimba m-beni. Nachimba ŋɔ maa ban yi beni a kuli yɛra a yɛrimi ka a suhu doya ka n laɣim ya amaa tuuli Bolo n-ti yɛn kpɛma a gba bela nachimba maa ni. A daa tum birigi ka di mali a. Di daa mali a mi zali a zaa maa. Di bi tu ni a kpuɣi yɛtɔɣ shɛli. Bɛ ka o tuma maa ni chani shɛm maa, nimmɔhi shee ka ti pa bee ti pa mali li chani ŋɔ. Ŋun laɣim yɛm ni zaɣisa ti zaŋ yi hankaya na ka nya ti ni yɛn laɣim li shɛm ka tuma maa neeri ti ti ka ti chana. Di zuɣu ka n dee n laɣim ya ŋɔ maa, di zuɣu ŋun nyɛ yɛtɔɣ shɛli o ni tooi chɛ ka m baŋ ka zaŋ li bahi n tuma ni ka di chani viɛnyɛla. Zaachi a yɛtɔɣa maa pali n-nyɛ li, amaa kaafin ka so ti yɛn niŋ tɔɣino. A yili lifa beni o niŋ solaati ka soli maa yooi di pala di dini lahi ʒini n gɔgɔ a ton chiri n-chaŋ la zaachi di afa Soli maa dee soli yooya a yi nyɛ tɔɣ shɛli n-chɛ ka baŋ. Sachi, a ni di a nam maa zaŋ na hal ni zuŋɔ, tuma maa kul chanila sokam ni kul bɔri shɛm. A ni kul yɛli shɛli zaŋ na hal ni zuŋɔ n-ti a ŋun naɣ yɛn ni a bi tumdi viɛnyɛla, di lan jaami. Lala ka di kul chana. Di niŋ nyaɣisim zaa. Soya lahi nyɛ tɔɣ shɛli ŋun deei ŋun chɛ ka m baŋ ya. Ŋun lahi mali yɛltɔɣa shɛli. Ŋun mali ŋun yɛli ma, a bi yɛli ka kpɛ duu ti yɛli ma, n di ku yɛn bɔhila sariki ŋɔ ka bi tooi bɔhi di saha dee di bi niŋ. A bi mali ni. A di sariki zaki afi ŋɔ kpuɣi o nuu. Sariki naan di suhigu. Sariki a nam maa sambani niŋ gbubili pam ni di bi chani viɛnyɛla. Ba niŋ gbubili pam. Sambani nima tini mi n-be sambani polo gɔra ka bɛ ku gbubili sambani ni nam maa bi chani viɛnyɛla ni samba ni shɛba yi ku zabi binshɛɣu zuɣu ka bɛ ti tali na kpe ŋ-ŋɔ a zaŋla a nuu pa di zuɣu ka bɛ ku gbubili hali daani a ku kpe daani bɛ gbubi li mi sɔla gba bipuɣinsi ayi shɛba so ku zaŋla nyaaŋa maa n-ku ŋme taba paai a zuɣu because ni di niŋmi ka bɛ zaa kpɛrina duu ni ka tiri taba di zuɣu Ni kpɛri doo na ya. Ni bɛ kpɛrimi na sani ka tiri taba ka di ku mali m baya m baya na m bo naa bi bo m bo naa bi bo ni bɛ zaa ni bɛ zaa niŋdimi ka tiri taba zuɣu ni so ka soli ni o yɛn yɛli binshɛɣu. O ni lihili maa sariki zaachi o lihimi ka bin sa gbubili maa ka di bi niŋ ŋun nyaɣim domi a yuli ni sa yirina ni maa bɛ o. A'a wulana o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ka a kpɛri na maa pa di kpɛbu shee bala a bi baŋ li kpɛbu. Nyin lee nyɛ zaɣ bili ŋɔ nyin lee wumdi yɛltɔɣa shɛli din bi niŋ ka ka a na ti yɛli ma. Man ni niŋdi shɛm maa di bi niŋ. Zaki wa yɛli biri. Aa kai wala di chɛ ka yɛltɔɣa maa ti lɛbi mina yɛltɔɣa. Zuŋɔ bɔri bam ni o yɛli ma laa. A noli bɛ ka wahu ʒee gom nyini ninvuɣ yoli nyaa a ka barika. O nyin tooi chɛ n-wumdi laa yɛltɔɣa ni a ka ti yɛli ma. Ka wula ka bɛ maŋmaŋ bi ka ti yɛli ma? Sachi daani zaa bɛ ku gbubili mi. Nyini chɛla n yɛli shɛm maa. A noli wɔɣ ka deei ʒiɛm kula a noli ni wula nyin kɔŋko tooi mali ti ba wum laa yɛtɔɣa. A mali a tiŋgbɔŋ maa n-chɛ ka di bela a yiŋa di mali li paari na zaŋ paai ŋɔ ni. A wumya? A wumya? Di chɛ ka di paarila kpe bahi yoli ŋɔ. Wula niŋ di barazim niŋ o ni ka o baŋ ni o yɛli yɛltɔɣa shɛŋa din nyɛ ŋɔ yaa. Yi damdi. Biɛɣu maa biɛɣu gbali. Sheegi. Biɛɣu kaman kpali maa. Barazim. Ku dagari kpe o. Fiɛbo. Zaki wula ka di yɛn N daamda bala fiɛbo pina. Bayan! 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 Ko fa. Bayan! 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 A bɛ fɔ a nɔya nya. Bayan! Kuma! Sheegi. Bayan! Bayan! Di paaya. Di pa nya ye pino mi. Ni ko fiyo zuɣu maa ki pino. Ya azande tous la bien. Pino. N kɔbu ŋɔ. Tous la bien. Ni ko maa fiyo zuɣu maa. Gana gana barina. Ban ŋun zuɣu bɛ ka jɛn gbari bini zuɣu. Ya ya ya. Barina. Sheegi. Zachi, Barina. Zachi. Kɔbu ŋɔ. Shiri ki jiri tɔtɔ kari. Ku pun mo zaa. Zachi ye zachi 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 ye zachi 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 Nyina ŋuni zachi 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 Na Na puhiri na kɔhi na. Na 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 puhiri de n ba de saviɣila maa. Na na sɔna na na sɔna. N tɛha n ba guni gba n ʒiya ŋɔ ha. To di ŋuna thank you. Alaafee biɛni. Ti puhiya ka paɣi Maulana Naawuni ni sabila. Ma zuŋ a la zuŋ maa. Di zuɣu. Ka ti yɛn ti doli na puhi nayili ka ŋmɛ bi puɣu. To naa de sarchi Naawuni deei suhigu. Binshɛɣu din kuli bɛ nyɛla n ni yɛn bɔhila bɔhigu ka ti kahigi neei taba n baŋ binshɛɣu zuɣu ti ni leei di zaachi. Bɔ zuɣu ka ti lee leei zaachi? O tuma nyɛla dini? Ti nayili zɔŋ ŋɔ ni din muɣisi ma m-bala. Ma zaachi eh, na n suhiri a noli. Ma zaachi maŋmaŋ dee o maŋmaŋ mi o zaa ni nyɛ shɛli. Domin ti zaa lihila dee nachimba maa ni paɣasara maa ni be sambani ŋɔ maa shɛm maa. Ma ku tooi bela ka so bi lihiri bɛ zuɣu. Di zuɣu a nya o din piigi o maa o ku lihiri sɔŋdi ti. So n-deei ti kpee yo ma ŋun nini deei ŋuni n-yɛn deei ŋuni n-su lala yɛtɔɣa ŋɔ maa. Ɛɛ to n ba wulana n suhuri noli. Di zuɣu di bi sɔɣi sokam. Zaachi mi kpee yi. Wula? O kpee yi domi o tumdi tuun shɛŋa din bi tu ni o tum li. Ɛɛ ni yɛri ŋɔ maa ka yɛli a yi ni ata. N mi chɛ n-chi to n daa da bua n zaŋ o lo n yiŋ samban ni bua maa bakɔi ka nyin chɛ n-ti to ti gariti ka nya bua ŋɔ ni lo n yiŋa ka kpɛna ti yɛn ni a bua m-bala mɛ a'a ka a bua m-bala bɛ kuhimi ti ma ka n zaŋ o lo o zuŋɔ bakɔi m-bala ka a zaɣisi ka m mina yiɣisi n tabi tabi hali ni zaachi yiŋa ka zaachi ti yɛn ŋmaai yɛtɔɣa ŋɔ o bi ŋmaai li din ni tu ni o ŋmaai li shɛm o yiɣisimiya ni o zaŋ o nuu pa bua maa zuɣu ka bi zo ti nini ka kɔrigi bua maa ti nini ni ni o zaŋ o nuu pa bua zuɣu ka kul n chɛ ka bi gbaag o o mini o wulana ka bi kɔrigi bua maa ti nini ni n ku kɔrigi bua maa lala zuɣu ka yi piigi o zaachi maa n ba wulana n bɔhimi ai ŋɔ zaachi tali n bala to zuɣu ba kpɛmiya dini ka ti nya wula ka ti yɛn gbaari n gbaali Eh, to na kɔhi na a yɛtɔɣa ŋɔ maa n bi chihiri a noli to amaa di din beni nyɛla eh, a ni kpe a yɛtɔɣa ŋɔ maa ni shɛm ŋɔ maa di ŋmanila di a mini Zaachi n tiɛha yi pun malila taba. Bɔndali. Bɔndali. Domin shi ti zaa ni beni maa ti ti niŋdi maa ka ka bɔhiri la o yɛtɔɣa. Eh? Ti niŋdi maa ka mi la binshɛɣu kam zaa o ni niŋdi maa ti mimi. Eh, ti mi na ʒi ti so na ʒi n-ʒi kpe ka bɛ ti zaŋ o complain na. Bee gba ʒi Zaachi. Bɛ na ʒi so na ʒi n-zaŋ o complain na. To amaa m bawula man mi yɛn sɔɣi n yɛn yɛli ya mi. Din gari lala na be nyaaŋa ka n na yin wum li. Man dini ŋɔ maa ka n na zaŋ bahi na ŋɔ, amaa din be nyaaŋa kanna, di bi yɛn sɔɣiya. Chɛli jɛlinsi duŋ duŋ yɛtɔɣa bɔŋɔ maa. M ba wulana duŋ m-bala. Di zuɣu yim di yɛla ni. To di viɛla. Di pooi din nyɔni. M ba wulana. Naa. Ka kɔhi naa. Naa Salichi. M ba zo naa. Naam, Salichi. Ka m ba guni m-bɔŋɔ. Ŋuna. Ni mi ka n yɛn niŋ shɛm. Chɛliya lala yɛtɔɣa maa domin n ku tooi pii deei kaɣili nti nyɛ nakɔhinaa ka zaŋ dɔɣi ti deei zaachi. M mi ku tooi zaŋ deei N mi ku tooi zaŋ kaɣili ti zaachi ka zaŋ dɔɣi zaŋ ti a na kɔhi naa. Tɔ di zuɣu ni yɛn niŋ shɛm ni lihi yɛla maa zuɣu. Yi gbaaya? Din beni m-bala. Din lee beni. Zuŋɔ bakɔi dibayi m-bala. Alizumma ni atani Zaachi bi zaŋ o napɔŋ nɔna zɔŋ ŋɔ ni. A mi wula ka o nini lee tiɣi o maŋa? Ka o bi kana ni o ti puhi bee o nyɛ n alaafee ni nyɛ shɛm. Naa, eh, Zaachi, o pun bi naɣiri dee ti zɔŋ ŋɔ ni. To di zuɣu maa yɛn yɛn ŋɔ dee sangali n dee n gbubi o ka o na bi kana ŋɔ maa. Ka sangali yi di gbubi o. Di zuɣu di dee tɔ. Sangali yi di gbubi o ti di yɛn nyɛmi gba ka ni wumbu. To di zuɣu yɛtɔɣ shɛli beni. Yɛtɔɣ shɛli beni. Ɛɛ Sarki, Naawuni deei suhu m ba wulana, di yi ku yɛn yɛli binshɛɣu ka a bi bɔri ni bɛ galim zaachi ŋɔ maa, m bi baŋ binshɛɣu ni chɛ ka a bi bɔri zaachi galimbu. O ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa, din tooi mali ti tiŋgbani ŋɔ. Iin, m ba wulana. M bi bɔri zaachi ka, ka zaachi ku bi niŋ shɛli naa, man, man. O ni bi kana nayili alizumma buyi ŋɔ maa, naa ni yɛn yɛli maa, a di chɛrimi ka o yɛli. Domin di bi tu ni o naɣi yili ŋɔ bakɔi dibayi zaa. A ŋɔ a be ni sangali. To ka niri pun puhira ka ti bi puha, a ni tooi zaŋ o N piig o maa, m ba wula na beni. To. Ka m piig o. N yi be duu, yi ban mali napɔŋ kpɛma ŋɔ maa yi ni be samban ni. Ka yɛtɔɣ shɛli ti yɛn dam kaŋ ka yi zaŋ ti zaŋ sɔŋ ma. Yi bi kɔŋ li mali o ka yi zaŋ ti zaŋ sɔŋ ma. Ka o zaŋ o bakɔi dibala m-bala. O nyɛ ni gbihi shɛm. Tɔri pala m-bi wumdila sambani ni ŋuma ŋɔ maa, n wumda. Naa, ka hali di tuya gba ni o di tim o wulan na. Tɔ! Ka o kana ti bɔha. Zachi ye zachi, zachi zachi. Naʒiɣi joli ŋɔ ma mi laa ka a mi sokam gabira saha shɛli kam nyim ni niriba zabirila nɛma Zaki ba puhi nayili. Puhi nayili. Puhi nayili. Alaafee gafara. Aʒiya ni wula? Eh, sachi na n-deei su. N daa bihi maa n-yaa bala. Ni wula? Biɛɣu kam Naawuni nam li ti kam ti chaŋ daa shɛli gabi li. Ti yɛn yila nimaa asibaasi ŋɔ, eh, kpalaŋ ŋɔ n kpalaŋ n-nyɛ li. N kpalaŋ nyɛ sachi gafara ni ku dali a bi nya. A bi nya, mani n chɛ loba ŋɔ dumi daani ka n chɛ binyahari ŋɔ n-zaŋ loli ka ku na chɛ ka yi ŋun chɛ ka niri ŋɔ yɛn ni ka n nya. Nyama di suɣulo. Aʒiya n wumda. To, naa n-deei su ka ti chaŋ nti ti yihi nɛma ŋɔ. Ka paɣa ŋun diri ka nyuri ŋɔ dii kana nti bili kpaali ŋɔ ka yɛn ni o nɛma n-nyɛ. Sariti mi mini bɔbisi lali n-kpɛri mini kula sari pala amiliya tusoro so mi n-daa yɛn niŋ amiliya gba din niŋ din biɛri maa ni m-bala. Ŋɔ maa ka neen kɔhira m-bala tusoro n-daa yɛn niŋ amiliya ka yɛn ni n dali mali o na ka n dali ka lee dali maŋmaŋ ni yɛn kɔhi shɛŋa n-la zaŋ pahi di zuɣu. Ka ti kana ti yihi nɛma ŋɔ ka a ni ka nɛma n-nyɛ li. N ŋɔya. A dalim pa di zuɣu. A dalim pa di zuɣu maa. Yen tɔɣisirila mi simpuri simpuri. Yen tɔɣisirila mi simpuri simpuri. Ŋun bɔyi tɔɣisi ka ŋun tɔɣisi. Ni wula. Naawuni zuɣu yi niŋ na yi nyɛ sabilim. Yi nyɛ sabilim. N wumda. A nya neen shɛli din doya ŋɔ? Ŋɔ yɛli ni leefe nɛma ka o kahi. Leefe nɛma malila tariga. Kpaa n-yɛli sɔŋ ka ti yihi nɛma maa sɔŋ na n-nya leefe nɛma ni nyɛ shɛli dini. Ka bi kpaai sokam Ah, la la ka ʒiya yɛli. La ka n yɛli yɛn susoro lefe ya ka ma maŋ da lee shɛŋa din yɛn kɔhi n zaŋ. Ka din ka mi din din ka mi mali ka ʒiya ŋɔ. N zo bala mi o chaŋ. O doli diri n bala o dolimi dira. O bi doli ma n dira. Ka kum mi ka o doli ma o bi doli ma dira. A mi bi dola. A yɛn na yɛli ma a nyɛ ka n dola. Nyɛma yi bi baŋ la yi bi baŋ la. Wula ni yɔɣa. A chɛ ki din tin ti soyi dini. Wula ni yɔɣa. Naawuni zuɣu. Ti yɛn niŋ shɛm yɛltɔɣa maa di dee di paala di dee di paabu shee ŋɔ maa. To din zuɣu n zaŋ n nuu pa kpalaŋ maa zuɣu. Wai Salichi, Salichi, zom Naawuni Salichi mali ku be. Yi bi liɣiri m bala kaman mali chani maa, man bi su liɣiri maa. Ka chama, ka chama, ka chama, ka chama, ka chama. Wai Salichi, Nyɛma nyɛma di doli mi ka saa ni doli ni yɛli shɛm maa di doli mi ka saa ni doli tamali ni ka bi zɔri shɛm la. Nyɛma kulinya kulinya sɛchi ni sɔŋ kulinya. Paɣa ba paɣa di yiŋɔ hali ni zuɣu a nyaɣa n kpɛri a yɛla ni mina yi ŋuni chɛ ka taba Aya ŋun ni ŋmɛ ŋɔ yaa shaki bi kanna ka bi piirili ka niŋ ni leefi ŋɔ n gba niŋ n daabiliya ŋɔ di bi viɛla a ʒiya ŋɔ maa yaa shashi a ʒiya ŋɔ man ʒiri o nyaanga Zachi, oh, zachi, manim bi diɛmda zachi, zachi, oh, zachi, zachi, ye zachi. Shashi man zaŋ tiba ka bi dee bi bali ka mɔŋ paɣa maa sani niŋ ma dee bini maa. Zachi, oh, zachi, zachi, oh, zachi, zachi, N kpa ŋɔ ni ʒiya o biɛɣu ni n kpa ŋɔ ko kɔɣa nyina ka o yuri hali a sɔŋ ko wuntaŋ ko ko yuŋ ko ko. zachi, ye zachi, zachi, Mani janga ti kobo. Nye wini. Nye wini. Ayi komu tangba ja ko ka ti. Nye kofi. Kofi ari ja ya ma nya nye bua. Jimiya jimiya. Chani ba Agbaja dan yi ba. Jimiya. Chani ma ni. Dan ya jima nya. Abu jani ba o ko hera. Fomia shininya. Heji wo. Shininya. Heji mekanya. Heji mekanya Hey. nye nyinga sha. Nawula. N ya yi kan yan. Ma ya yi dan yan je. Ba yana san. Ah wa ti ku jan yi chwan ti ga chia pam. Aji jan ya jima ba nya. Aji jo ku nya mi da pa wungi yin. Sachi. Mbe won ta pa wungi yin. Agbaja nyin. Ka ti chɛ ti bindirigu maa ka kanna ka nyɛ jɛra yɔn bin pili laɣiri sabu. Ka ti yɛ chaŋ ti zaŋ ba ti. Ma ya jima nya. Laɣiri maa zuɣu ka bi sabi. Amma ku ya ma ni ni biya wani nya ni jana ya fi ya ya. Tan di pi to to. Hey hey hey. Hey. Hey yima hey hey yima hey. O yuma o yuma o yuma. Ba ja o ya. Hey yima. Hey, nyɛma. Ya ba jo cha. Diɛlina. Shininya. Nyɛma. Agbaja n ju. Hey. Hey. Sen makanya. Sen makanya. Baba nya wa ka bang. Ya chidunga. Agbaja dan ju nga. Ya polo ni ki. Ya ki nya bara. Ti chaŋ bindirigu maa ti maa. Ka ti ti bindirigu maa ka kanna ka nyɛ bin pili laɣiri ŋɔ shɛli zabu. Ka ti yɛ chaŋ ti zaŋ. N yayi n baya. Gbaja yaaji n baya. Ta yayi n baya. Ta gbaja Ta gbaja yayi n baya. Chɛli ya piri yiri maa. N baya yaaji. A nyɛ jɛra ŋɔ maa yi gbahi ba laa maa. Yi ku gbahi deeri la liɣiri maa Ka tahi na yi daa ba chaŋ bahi. Ka ka bi ti niŋdi bi nuhi polo ka bi mɔɣila ka ba doo ŋɔ maa di ni yaari. Yɛlɛ a yuli. N yi ko chi. A mi yuli. Ajinya. O yi ajina nyi yi kochi. Ŋun lee gbahi ba maa ni. Eh? Eh, yi yaa ni A bom ni bɛ. laɣiri ko. Ni laɣiri. Bi gbubi li dabisa zabira ka yɛ ni laɣiri ni laɣiri. O larigi ma. Ti ti yayi n bala. Bi ku nyɛ manta bee chi panti ta jam bɛɛ ta. Mɛti mɛti tɔ tiya nya. Mɛti tɔ tiya nya. Annabi zo lema. Eh, bin yi nyu kom ka chihiri bin yɛra maa ka bi gahi. Ti yaaji n nyɛ. Kamna. Kamna. Jaachi yaaji. Kamna nyini. Anye man ya bi bi ma Din ŋun din ŋun nyɛ waaji ni n bala. A bi yɛ ni a bi yɛ ni laɣiri zuɣu ka bi laɣiri. Zachi bi gbubi li ka gbubi li kum ka yɛ ni laɣiri. Gbanyu gbanyu gbanyu. Nyini. Akala ya. Labina labina. Ye ye bi Fumu fumu bi yɛn o kari fiɛ. biɛɣuni ban kpalim san saa. A ti nyɛ ka jɛra jɛra niŋdi ŋɔ maa. A tibo. Ku chɛ ka di kpe o. Din ŋun nyɛ chicha yaya. Zachi, zachi, o zachi, zachi, ye, zachi, zachi, o zachi, hey, hey, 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 zachi, o zachi. Zachi ye zachi, zachi yo zachi, zachi ye zachi, zachi yo zachi, nyina ngune zachi, zachi yo zachi, adabala zachi, zachi yo.